Tíad rang a trí, seo Fadhb na seachtaine don aine seo. So léhí mé seo dus an sin heicla mé a bhíine. So déireann sé. Cé a cehí tú a bula síos hon na scór seo a eil. So seo na béraing atá agah, agus an scór aonn tú nuair ceann tú an léithreáid na seacht. So cé na béraing a cehí tú bula síos hon seacht a eil. So an rud atá me go dhéanamh ná réanú I mé ever. So tá me go 5 agus a 3 a réanú. Scríbhim me sin síos. So 5 agus a 3 sinna cé. So deanna me 1, 2, 3, 4, 5 pancan sin 1, 2, 3. Nes deanna me contas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5 agus a 3 sinna 8. Ba bhailm 7. Níl sin ceart so deanna me panc bag. Nes bé orm ceann eile a réanú mar níhar me 7 ar seo. So tá me go 2 agus a 6 a réanú. So scríbhim me síos 2 agus a 6 sinna cé. So nes deanna me na pancanna 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deanna me contas na pancanna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. For me 8 éis agus an freagra tá dí orm na 7. Níl sin ceart so deanna me panc. So an rud a cé mé dhéanamh na ggólarrás agus ceann eile a réanú agus dean sin go dtí go aim 7. An sin ar tá sin deanta agah dean an rud céarna a rééis ach an seo tá 5 díort mar ragra. Céhí níos mó na brenn amháin a úsáid. An sin ar tá sin deanta aga cé tú 3 a eil mar ragra agus a rééis cé tú níos mó na brenn amháin a úsáid an 3 a eil. An sin ar tá sin deanta déan sé síos ag an bon. Cén scór a dúí tú má múlann tú na brenn seo 1, 4 agus 6. So go dé 1 cur le céile 4 cur le céile 6. Agus an darna ceann 3, 6 agus a 5.